Iran secara tegas tolak mediasi dari Indonesia. Katanya kami tidak percaya lagi. Dalam keadaan semua negara takut nak deal dengan Iran, Malaysia buat move yang gila berani. Malaysia diharap dapat memainkan peranan sebagai pengantara dalam rundingan diplomatik antara Iran dan Amerika Syarikat demi meredakan ketegangan dan mencari penyelesaian aman antara kedua-dua pihak. Because I think Malaysia also like Iranian. You also like peace. Malaysia was peaceful country. Always Malaysia try to solve the neighboring problem. Malaysia reaffirms Iran's right to defend its sovereignty as recognized under international law. من خیلی اولا تشکر میکنم از مواضع محکم شما و تلاشی که انجام میدید در محکومیت تجاوز ظالمانه غیرقانونی غیرانسانی و این sangat luar biasa guys. که آمریکا و اسرائیل صهیونیست علیه کشور ما آغاز کرد. Orang selalu ingat kuasa tu datang dari senjata, tapi kadang kuasa sebenar datang dari budi. Sebab itu penting negara kecil macam kita Malaysia ini kena berkawan dengan semua. Kena neutral, tak boleh kita nak take side. Jangan sombong. Ya teman-teman semuanya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya guys Emrek TV. Macam mana kabar kalian semua? Semoga sentiasa dalam keadaan sehat walafiat, dipermudahkan segala urusannya, dan semoga dilancarkan rezekinya. Dan yang terpenting nih guys, kita sentiasa harus selalu bersyukur atas nikmat yang Allah berikan, karena nikmat yang Allah berikan itu tidak terhitung ya banyaknya guys, maka patut kita mensyukurinya. Ya teman-teman semuanya, dalam kali ini saya ingin nge-reaction salah satu video yang tengah viral nih guys, yang ya kita tahu Malaysia memang patut untuk dicontoh dalam hal ini, yaitu tentang keberaniannya, tentang cara negosiasinya yang sangat-sangat luar biasa ya. Yang dalam hal ini tak percaya Indonesia, Iran tak percaya Indonesia, Malaysia buat move gila berani guys, Iran percaya dan anggap jiran negara damai. Ini menarik untuk ditonton teman-teman. Apa saja ya strategi Malaysia sehingga ya Malaysia dipercayai Iran, sedangkan kita tahu Indonesia malah diabaikan. Langsung saja kita play seperti apakah videonya. Let's go. Belakangan ini, situasi geopolitik dunia kembali jadi sorotan. Ketegangan antara Iran, Amerika, dan Israel terus jadi perhatian banyak pihak. Apalagi ketika muncul berbagai upaya diplomasi untuk meredakan konflik yang semakin panas ini. Menariknya, ada satu fakta yang cukup mencuri perhatian. Saat Indonesia mencoba menawarkan diri sebagai juru damai dalam konflik ini, justru Iran dengan tegas menolak usulan tersebut. Di sisi lain, Malaysia malah mendapatkan respon yang berbeda. Bahkan secara terbuka, Duta Besar Iran untuk Malaysia menyampaikan harapan agar Malaysia bisa memainkan peran sebagai mediator dalam hubungan diplomatik antara Iran dan Amerika Serikat. Ini tentu menjadi sebuah dinamika yang menarik untuk dibahas. Kenapa pendekatannya bisa berbeda? Dan apa yang membuat Malaysia dianggap lebih cocok dalam konteks ini? Iran secara tegas tolak mediasi dari Indonesia. Katanya kami tidak percaya lagi. Kenapa ya guys? Kalian pikir apa menurut kalian? Absen di komen ya, silakan. Dan kalian dukung siapa? Israel atau Iran guys? Malaysia diharap dapat memainkan peranan sebagai Tentunya pengantara Iran dengan diplomatik antara Iran dan Amerika Syarikat demi meredakan ketegangan dan mencari penyelesaian aman antara kedua-dua pihak. Duta Iran ke Malaysia, Waliullah Muhammadin Nasrabadi menegaskan Republik Islam itu sentiasa berusaha menyelesaikan konflik di atas meja rundingan, bukan melalui jalan peperangan. So Malaysia can push them the other side for negotiation, for diplomatic solution, for political activity, not war and military activity. Because I think Malaysia also like Iranian. You also like peace. Malaysia was peaceful country. Always Malaysia tried Ini to solve Malaysia the sangat neighboring dipercaya problem. guys. Because as I know, Malaysia tried during was the chairman of the ASEAN, solved all problems between neighbors. We have, of course, Thailand and Cambodia, or other side, Myanmar. This problem you try to finish by negotiation and diplomatic solution. So this is, of course, Malaysia can do
in favor of the peace in the world. Any negotiation must proceed on the basis of genuine intent, a clear commitment to ending the conflict, not managing its tempo for tactical advantage. The international community has seen too many ceasefires that function as pauses rather than conclusions. The region deserves something more durable. Malaysia reaffirms Iran's right to defend its sovereignty as recognized under international law, particularly in the face of continued Israeli strikes in the country and in Lebanon. At the same time, we call on all parties to exercise maximum restraint and to ensure that civilian population and the infrastructure of neighboring states, namely the Gulf states, are not drawn further into a conflict they did not choose. The Gulf states, the region, and the world have much at stake, economically, socially, and in terms of long-term stability. And their peoples must not bear the consequences of decisions taken elsewhere. محکومیت تجاوز ظالمانه غیرقانونی غیرانسانی و من خیلی اولا تشکر میکنم از مواضع محکم شما و تلاشی که انجام میدید در محکومیت تجاوز ظالمانه غیرقانونی غیرانسانی و زشتی که آمریکا و Israel Sahionis adalah keshwar maafkan. Ramai tak tahu Malaysia pernah selamatkan Iran masa diorang hampir muflis. Bayangkan tahun 1988, Iran baru lepas perang 8 tahun dengan Iraq. Negara hancur, ekonomi lumpuh, duit US dollar hampir kosong. Kesan paling teruk, rakyat mereka sampai tak cukup makanan. Minyak masak tak ada, nak masak pun susah. Serius, tahap krisis kebuluran. Dalam keadaan semua negara takut nak deal dengan Iran, Malaysia buat move yang gila berani. Pada Ogos 1988, Malaysia jadi negara pertama yang sign satu sistem khas. BPA, Bilateral Payment Arrangement. Simple je konsep dia. Tak ada US dollar, tak apa. Kita treat je tanpa US. Inilah teman-teman kenapa Malaysia sangat diperhitungkan. Ternyata Malaysia sangat berjasa terhadap Iran nih guys. Bank negara Malaysia dan Bank Iran jadi penjamin. Maknanya syarikat Malaysia jual barang confirm dibayar. Zero risk. Malaysia hantar minyak kelapa sawit ke Iran banyak. Hasilnya rakyat Iran dapat makanan semula. Krisis kebuluran pun berjaya dikawal. Dan Malaysia dapat buka pasaran besar di Timur Tengah. Industri sawit kita terus meletup. Win-win, genius move. Fast forward ke tahun 2026, bila kawasan Selat Hormuz jadi tegang, kapal dagang Malaysia masih boleh lalu dengan selamat. Kenapa? Sebab kepercayaan tu bukan dibina dari semalam. Ia dah bermula sejak 38 tahun yang lepas. Orang selalu ingat kuasa tu datang dari senjata, tapi kadang kuasa sebenar datang dari budi. Hutang emas boleh dibayar, hutang budi dibawa mati. Dalam pernyataannya, Duta Iran untuk Malaysia, Valiolah Mohammadi Nasrabadi, menegaskan bahwa Iran sebenarnya selalu mengutamakan penyelesaian konflik melalui jalur diplomasi, bukan perang. Iran ingin agar ketegangan yang terjadi bisa diselesaikan lewat meja perundingan, bukan lewat aksi militer. Ia juga menyoroti bahwa Malaysia memiliki karakter sebagai negara yang cinta damai. Malaysia dinilai punya rekam jejak dalam menjaga stabilitas kawasan dan aktif dalam menyelesaikan konflik antar negara, terutama saat memegang peran penting di ASEAN. Menurutnya, pendekatan Malaysia yang cenderung tenang, netral, dan mengedepankan dialog membuat Iran merasa lebih nyaman untuk membuka ruang komunikasi. Bahkan disebutkan bahwa Malaysia dan Iran memiliki kesamaan dalam hal pandangan terhadap pentingnya perdamaian. Di tengah situasi global yang semakin kompleks, kepercayaan seperti ini tentu bukan sesuatu yang muncul secara tiba-tiba. Ada faktor sejarah, diplomasi, dan citra negara yang dibangun dalam jangka panjang. Semalam Menteri Luar Negara Iran, Syed Abbas Araghchi, ucap selamat Hari Raya dan ucap terima kasih kepada negara Asia Tenggara. Disebut negara Malaysia, Indonesia dengan Brunei kerana bersolidariti bersama dengan negara Iran berdepan dengan rejim Amerika dan sekutu mereka. Dalam keadaan sekarang ini, ucapan ringkas penghargaan daripada Menteri Luar Iran kepada negara kita Malaysia yang kecil ini
membawa maksud yang sangat-sangat besar. Yang mana kita tahu kenyataan daripada wakil negara Iran ke Pertubuhan Maritim Antarabangsa IMO, yang mana kapal-kapal daripada negara-negara yang tak bermusuh dengan negara Iran boleh lalu Selat Hormuz. Hanya negara musuh punya kapal saja tak boleh lalu. Tapi dengan syarat negara-negara yang bukan musuh Iran ini perlu ada penyelarasan pengaturan keselamatan security yang akan diaturkan oleh wakil negara Iran. Maksudnya Selat Hormuz setakat hari ini belum lagi ditutup sepenuhnya, dan insya-Allah kapal-kapal daripada negara kita tidak akan berdepan masalah di Selat Hormuz. Dan aku yakin itulah antara perkara yang Datuk Seri Anwar Ibrahim Perdana Menteri kita sedang berunding dengan kerajaan Iran sekarang ini. Dan menurut kenyataan Datuk Seri Anwar Ibrahim Perdana Menteri, 50%, 50% supply minyak kita memang laluan Selat Hormuz. Jadi kita doakan semoga konflik dekat sana tak bawa mudarat terlalu besar pada negara kecil macam Malaysia ini. Pembangkang biasalah, kita tahu pembangkang ini mereka macam biasa tak tahu nak apa isu nak main dalam isu ini. Dalam perkara konflik ini dia tak tahu macam mana nak serang Datuk Seri Anwar, serang kerajaan, maka dia mainlah isu Datuk Seri Anwar menari dengan Trump. Kononnya ni Iran ini berdendam dengan kita kerana kita dilihat terlalu akrab dengan Donald Trump dan Amerika. Iran tak lupa kita sambut Trump macam raja di Kuala Lumpur itu hari. Dia ingat kerajaan Iran itu bebal macam mereka Perikatan Nasional. Tak reti nak beza diplomasi dengan pendirian politik sesuatu negara dalam konflik-konflik antarabangsa dan diplomasi dunia ini. Sebab itu penting negara kecil macam kita Malaysia ini kena berkawan dengan semua. Kena neutral, tak boleh kita nak take side. Jangan sombong. Kita negara kecil, kita jangan perlukan sombong, semua. Betul guys. Sebab itu Datuk Seri Anwar dia daripada dulu memang tahu hubungan skill diplomasi yang ada pada dia itu cukup penting. Kita kena sedar bahawa kerajaan kita sedang bertukar lumus mencari jalan nak meminimumkan kesan konflik di Asia Barat itu kepada periuk nasib rakyat kebanyakan dekat bawah ini. Setakat hari ini kerajaan terpaksa menanggung subsidi 3.2 bilion sebulan berbanding 700 juta sebulan sebelum ini. Bayangkan berapa banyak peningkatan di situ. Banyak negara-negara jiran kita pun dah tak mampu sebenarnya nak cover subsidi minyak untuk rakyat mereka kerana terlalu besar kan. Dan rakyat mereka pun dah panik. Serbu sentai minyak beratur apa semua, menjejaskan ekonomi mereka. Pelancong pun tak boleh nak pergi. Alhamdulillah kita dekat Malaysia masih lagi boleh sambut Aidilfitri dengan elok. Tak ada masalah, harga barang steady, everything steady, cantik. Aku pergi stesen minyak, aku isi minyak pun tak ada nak kena beratur panjang lebar. Rakyat dalam keadaan belum panik lagi. Teman-teman semuanya, inilah kenapa Malaysia sangat diperhitungkan oleh Iran. Ternyata Malaysia itu mempunyai jasa besar terhadap Iran guys, dan Iran sangat-sangat dibutuhkan untuk suatu perdamaian tentang konflik ini. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton video ini. Mudah-mudahan video ini bermanfaat. Saya Emerik TV undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.